Dwi yn croesawu'r ffaith bod Ynys Môn wedi cael ei ddewis ar gyfer y rehearsal yma ar gyfer sensws 2011. Mae hi wrth gwrs yn ynys lle mae yna gyfartaledd uchel o siaradwyr Cymraeg, a dwi yn gobeithio bydd pobl yn cymeryd y cyfle i lenwi'r ffurflen. Mae'n bwysig iawn ar gyfer sicrhau bod ni'n gallu siapio yn gwasanaethau ar gyfer y dyfodol ac i sicrhau bod y sensws yn 2011 yn mynd ymlaen ac hynny'n mynd o ddidrafferth. Mae'n bwysig er mwyn i ni cael y bobl i llenwi'r ffurflen i fewn. Mae'n helpu efo'r goedan teuluol pan ydych chi'n gwneud y gwaith yna. Ydych chi'n mynd i cael y statistics i helpu chi allan. So mae bob peth yn gweithio o fantas i'r bobl. So please, llenwch o'r iawn. Mor ddian ac yn gyntaf y bosib. Well, the census provides vital information for planning your local services. How many teachers you need, how many doctors you need, how wide your roads need to be. They all depend on the number and type of people that are living here. In 2011, we've got one chance to get it right. So the rehearsal is our chance to try out all the procedures before that. And in Anglesey in particular, we're trying out our Welsh procedures, the Welsh questionnaire, the Welsh materials. You can fill the Welsh questionnaire in online if you want, on the internet. So we really need your help to try out those procedures to make it work well in 2011. 2, 1,